Oi, me a ungil a dosong el mo er a rokui el chad er a Oreor el tir a kmo sebechir el tune in el mer tia tokubets el program er a TMC el host er a governor er a Oreor. El ngii a candidate el mo er a merael mei el sengkio. E a obengkel er chelecha el tutau a ngar er ngii a Reinhard Silas, Richard Alons. Reinhard Silas a omtechei er a Ngerkebesang, Richard Alons a omtechei er a Ikelau, Divan Andreas a omtechei er a Ikuk. Tirka a current el chad er a government er a Oreor er chelecha el sils. E ngar tiang tir me a governor el kuk mesaod er a government er a Oreor me a klemeriareng er tir el lmuut el mo remurt er chelecha el merael mei el November. Me kuk tia el techall e kureng a suliu kemiu me a lolterau er a uldasu el uase tia el TMC me aika el talk show a, the moment you talk here, a rechad er a Oreor a rokui a orrenges. Me aki save er a temem, e scrutinize er a uldesuem, me mo sebechir a rechad er a Oreor el omes e orrenges, e make a right decision when time comes. Me ak kmal mereng a suliu el oumera er sel ideas. Me ng ta el kim interview er a governor, me ng, a kumdasu a, ak di meskemiu a stats. Sel ngar tia governor el me lmuut er a chelecha el sils, me kora ngar er a 200 el chad a mla tune in. E observe a comment er ngii me a statement er ngii. Me ng, ak mereng a suliu el mo sebechemiu el ousbech er tiang, e ng, that's the whole idea. Aki sebecham el mo beot er a campaign er a rokui el chad el semeriar el mo remurt er a beluu er a Oreor el klou el beluu e betok a rechad er ngii el mechesang el chad. Ng sebechir el deruul a schedule er kid er a TV sel kebesengil te kuk terir el mo revolve. And then they observe er a presentation er kid, e mesa el uaseng, me ngera di bo mo remurt er a, sei a doruul er ngii. Me ak mereng a suliu el mo sebechemiu el lotkemam a rechad er a TMC. Me kede mengedecheduch el kirel a ikel kuk beches el uldesuiu me a osengiu el kirel a government er a Oreor. Me a uldesuiu el milkedmokl er tia el mo merek er a government er a Oreor. But before we get there, congratulate er a governor, congratulate er kemiu a legislator, a kmal mle ungil el 42 anniversary. A kumes er ngii a rechad er a Oreor el rokui a look forward for that day. Kede blechoel el mengedmokl a doruul el kakerous a uldesued, di sei chimo el sils er a chelsel a Belau er a bek el eua el rak, me a lechub e ng bek el rak. El government er a Oreor a omeklatk er kid el rokui el uasei kid a remurt er a eungel a llach. Me a llach a olterekokl el uasei kid a uchul me aki ngar tiang el llach a milutk er kemam, me a uchul aki ngar, kede meruul er tiang el llach a tutkii tia el sils. Congratulations and thank you on behalf of tirke el chad er a Oreor el mla mo merek el chad er a government. Having said that, e kudersii a olengit el eko er kau, me a ngar er ngii a kora opening statement er kau, me tirka el colleague er kau. E bo lemerek e ngak a di insert er a uldesuek when time comes e kuker a question er kiriu. I see. So, ng di ungil, e ungil, so, ungil tutau governor, e. Me a ungil tutau er a bo er a idung me tirka el tedei el rubak el mo sebechir el tedas a temir e mei me de mo kaingeseu er tia el kekedeb el talk show er kid el mo er a listeners er a TMC. Me a loureng a sulir a station er kau er a bo er a idung el mlo sebechel el ngoikemam er tia el kekedeb el request el kmo se me de bo er a TMC de kuk ta de sei a bebil er a tekoi er a ureled. Aika el mla mo merek el eua el rak, uchelel a kabelment er kid. Me ak di formality er a bo er a idung e me di kluut el odersii tia el show er kid el mo er a rechad er a Oreor, me a rubekul me a remechesil Oreor, me a remekekerei el chad, me a resechal me a redil, rokui el cheldebechel. E bo domuchel el dirrek el oureng a sulel a Rubak el Dios el sebeched el mei el kldibel e kuk meruul a tekoi er a mesosungil kabelment. A ouchais e oureor el kirel a klaumerang el uase a de melemolem el smisichii a beluad er a beluu er a Oreor el okiu a tekoi er a transparency, tekoi er a ureor el kirel el mo oumerang er ngii a rubdois el benefit er ngii a rebetok. Me a doumera el kmo se a kabelment er kid er a Oreor a di national government, e ng mo state er a Oreor. A sel bo loltak er a rubdois e ng kired el mo berrokel a osenged el kirir a rebek el chad. Me a de kmal di ngar tiang e oumera el kmo se a kabelment er kid a loureor el mesterir a rebek el chad er a beluu, e a kmal mo er tirke el mo diak el sebeched el kmal mesterir a ikel bebil er a ngeseu el a kired el mengetmokl a betok el ureor e mechar er ngii. Ng di a dul mo oba er a ureled e ak di soak el mo kumuchel el mesaod er tiang e ng ngar er ngii a rulebengked e ke mla rullii a introduction me a rechad el di mo tir el mo smodii, ng di kmereng a sulir el dirrek el remurt e mo sebechir el obengkek el mei er a TMC, kuk mo smodii tia el tekoi er a kabelment er kid el sel domekedasech er ngii, ng diak el sebechek el ngar tiang el TMC, me a mdere a rechad er a beluu el kmo se tiang a program el Eos a di mle ngii el tamerur. Tiang el program er a kabelment, a rurt a kabelment, a inclusive el kabelment. Ng ngar er ngii a doderrongesterir a rebek el chad, a olbiil a kired el oureor el obengterir, e we have to find solution. A doureor el kirir a rebetok, a de mo betok el chad e kaingeseu. Ng ngar er ngii a olbiil, ng ngar er ngii a cheldebechel er a remechas me a rubak, me a rechad er a beluu, me a rechad er a ureor el dedak e osiik er sel mo rungil a rubdois. A de mo omuchel el uase dolemolem el smisichii Oreor el okiu a policies me a bebil er a omeruul el bo doruul, e ng smisichii a lukel a klengar me a lechub e ng sel Oreor. Ak mo dulii a lukel a klengar e environment er kid a uchul me a dengar tiang, e kid a di borrower, a di ngar tiang el kuk temed el oungerachel me de kedmeklii el mo er sel mo ungil a klukuk. Aikang el investment a bo mo liuid e er a bo er a idung a investment a sel mo merael el kmo ke mo lolia er ngii, e ng mektebechii a ungil klukuk er kid. Me ak oumerang el kmo se sel dobo dosaod er a lukel a klengar er a beluu er a Belau, environment a Oreor a obasikid. E Rock Island Southern Lagoon. A da mo oumerang el kmo se a rechad a klekangkodang el mei e te mei er a Oreor, me a do kired el smisichii sei kid el dobang, el makit, el me se mekerang a bo lungil a rebetok. So, a dulemuchel el ulemes er a omsengelel, sel internal function, sel a kabelment er kid me mekerang a domuchel el smisichii a programs el olab a ikel ngar er ngii. Me el di lungil e, e dung e ngar er ngii a craft el bla kprovide er ngii, el sebechek el omuchel el provide er sei kid el craft. Me le bo lsebechir a rechad er a beluu me le bo lesang e bo dengar er a di osisiu el level er a cheldecheduch. E kid a mle inherit er a kabelment er a 2022. Me le di lungil besul e so start er a 2022 e dorael el bedul sel kired el mo ouchais er ngii a rechad. So, a 2022 e bo er a idung e de mle kmu er a kabelment el diak el sebeched el reconcile a books er ngii le ng dimlak el meruul el backdate el mo 2017. So, a de mlo osiik er a chad el molengeseu er kid, me ak kmal di lmuut el ngar tiang e mereng a sulel a Jackie Alexander el mle help el set er sei kid el ochur. Ngka el Jackie Alexander a locha de medengelii a ngka se mong er a tekoi er a ochur, e ng ngilsukid el me se ke bai di, e kid a ochur el beskau, e ke melemolem el oureor el mengetmokl el kirel a klukuk, e ere audit, ng urerel auditor el mo mengetmokl. So, de mlo sebeched el kudmeklii a reconcile er a 2017, me a 18, me a 19, and ongoing a 20. Kirel el taem a dengar er a 20, ng di soak el ouchais el me se, a de mo muchel er a tekoi er a ureor me ng soak el mo subechir a tekoi er a omsangel el me se me ng mekerang. A dengar er a tekoi er a omsangel e doliuil er ngii el mo tekoi er a ureor e ng soad el mo medengei el ng ua klungel a ngera sebeched el mecherar, ua klungel a ngera el udoud a sebeched el oba el oureor. So, almost mid year er a 2022, ng mlo sebeched el nguu a director er a finance el dirrek el kmal ungil er a tekoi er a ochur a Dinat Mekei, dirrek el ngar tiang, dirrek el kmal oureng a sulel el mlo sebechel el kongei el me olengeseu er kid er a finance er a Koror State. Ng ulemes a ikel reconcile e me se ng mla mo sebeched el ultuil er a ikang e award a tekoi er a bid. Ng di, again, e bo er a idung, ng mle diak lebeot, le ng diak a kmal betok el auditor el agencies el available er a beluu er a Belau me a de mlo, currently ng ngar er ngii a Ernst and Young el oungerachel er a audit, e ng mo merek a 2017, 2018, 2019. Now we're on 2020. Di ikel tekoi er a audit a dirk el ududel a kabelment, ududiu el ngar er a kabelment, el kemam el kuk kilengei er kemam el mo rurt er a kabelment a kiram el mo oltirakl a udoud, llechul a udoud bai mengoit. So, a uchul me ak dirrek el Ngar tiang e dirrek el kmal appreciate er a presence er tirka el ngar tiang, ngar er ngii a ngar er a Ways and Means er a Olbiil, el mo help el kuk mo dirrek el smodii a ngerechelir. Le ng kired el dmak el oureor e rullii a ungil el tekoi er a omengitel a udoud bai, me a lechub e ng sel budget er a Koror State. Sel sebeched el nguu a attention er ngii el mo 2022. E mo mes er ngii a bedechir a government e ngar er ngii a iosang el ngiluu el meskid a rechad er a Olbiil, me se ko oureor el obengkel tia kid. Ng di ng kmal di mekesai a ududed el ngar er a bank me ng sebechem el oureor el obang e mes a ikel tekoi er a ureor el kirem el olkes. Me a lechub e ng ikel momdasu e de mo dmak el meruul e meruul a sel dolekoi er ngii me se de mo olkes, olkesengelel a government. El mesa tia el mo ungil smisichii a revenue er a government, e mo ungil er a rokui el chad. So mo mes er ngii a bedetuu ngar er ngii a klou el pending el expenditure er a klou el belsel a government el floating el kired el harau er ngii. Ikel belsel a government er a elii el kired el mengedmokl. E oba se kid el uldudel a government el mo mes er ngii mo lang er ngii ng di mera el mo diak. Aikel uldudel a government el mla bank a di mera el mo ngesonges el mo lang er ngii ng diak el sal safe. Ng diak el sal safe a om doureor el omes er a luchut el di mera el mo mekesai e di osisiu a practice er a government. So a de mlo meruul er a measures el mo meruul er a timekeeping measures me ng mla a rechad a mlo time in, time out. Ak mereng a sulir a klou el reng er a bo er a idung le ng mle save er a klou el budget er a state. E tiang a di inherit er ngii a government, we have 2 million el overtime. Ak mereng a sulir a rechad el mlo kongei me a de mlo er ngii el teletelel a ureor, mlo sebeched el kuk focus er ngii se kid el part er a personnel, e oureor el omes a ngodech el bebil. Mo omes er a 2022, mo er a 2023, e ng a revenue me a budget a mera el mei. Ng di mo omes er ngii el mo er a 2024, a lsekum ng ngar er ngii a sebechir el mesa tia el graph. E mo omes er ngii ng ochotii el uasei ng di a duluusbech a ududed el ngar er a bank, kede dimlak dousbech el rokui, le ng ngar er ngii a kid el measures el dilu el mo in place. E mo kid el olengesadel a usbecheled er a ikel ududed el medechel er a bank. A mo omes er ngii a duluusbech a bebil, e a dorael el mo 2024, ng di ng mo a duluusbech er ngii el, sebeched el mo se a duluusbech er a 3 million a dekot el mo er a 2022, a 2023 ng di mo 1 million, a 2024 ng di 300,000. Le dolkesengelel a government, that we have to work together. Me a de mle implement a ikel measures el ua mo melechang a fixture er a ralm, el di ngii el mo off, e control a locha prepaid el oureor el obengkel a PPUC, me ng mo sebeched el omes er a mera el usbechellel a tekoi er a dengki er a government me a public. Me mo omes er ngii ng dimlak el off. A de bai millemolem el ngar er ngii, ng di mlo locha a ikakid el control measures me ng dirrek el help er kid. Di sel mo omes er ngii, de bo er a idung, ng dirrek el kmal klou a challenge le inflation me ng mera el bedul bab. Despite all these measures, e ng di a cheral a cost of living a di mera el mo er bab. So ng ngar er ngii a dirrek el ongtid el obengkel tia el tekoi er a ureor, me ng kired el melemolem el obengkel a Olbiil er a Oreor e mes. Me se a de mekerang e melemolem el smisichii tia kid el omsengelel a government er a Oreor me ng sebechel provide a more services. So, ng soak el mla telkib el smodii tia el graph, e oumera el me se, in a close collaboration el obengkel a Olbiil me a rebek el chad e mlo sebeched el omes er sei kid el gap er a 2024 el mera el mo diak el klou, bai mera el mo kmeed, expense me a revenue side. So, a de kmal omes er ngii el di mera el mo diak a ududel a Oreor er a ikel mla er ngii, me a sisebel a udoud, e ng kired el oumerang el me se a kired el odak, kired el really work together e remuul a policies, me a lechub a de mera el mo act in the best interest er a rebetok a de mekedmokl. So a de ngar er ngii a bebil er a measures el bla deruul el obengkel a Olbiil, e meruul a policies me ng mo mesisiich a financial revenue. E dirrek el milengetmokl obengterir tirka el chad er a Olbiil a ikel request er a rechad er a hamlet, a respected hamlet leaders, se bo moruul a ngerang er a hamlet er kemam. Me te mle start er a Ngermid e oureor er a ikal bek el hang, me ng mla er ngii a Ngermid, Ngerkesoaol, Ngerchemai, Iebukel, me a Idid, a ikal Idid, e Ngerongel, Meketii, Ngerbeched, Medalaii, Meyuns me a Ngerkebesang. Ng uase de dmak el oureor el obengterir a leaders, especially Michael Awe, ak dimlak kubes e Richard. Di ng uase de dmak e remuul a ikei kid el ongtir, me se me deruul a ikang. So ng di ak oumera el mo ng dimlak a dechoit a request, e oumera el uase de lmuut el remuul a kmal betok a lmuut el bebil. Ng di dirrek el okiu tiang e ouchais me se dirrek el mengedmokl er a ikel rokui el Rock Island Southern Lagoon facilities el kede el invest er a doumerang er ngii me se ng el mei er a okiak e te mesa a improvement e diak el chitirir el pay el ousbech. E me sei kid a ongoing el cheldecheduch el obengterir a leaders, se ben sel domdasu a increase, e ng kirel ngar er ngii a improvement. Ng I hope a rechad er a beluu a sebechir el mesa aika kid el ureled el mengetmokl a ikel facilities, e oumera el kmo ng sebechel el dirk a more room for improvement. So, a dirrek el with this opportunity el ngar er a TMC, ng dirrek el soak el ouchais me se ng kired el kerekikl er a tia el ureled el ng a beluu er a Belau a ultuil er a tekoi er a klekangkodang. E a Oreor a kmal ultuil er ngii el 80%. A lechub e a rechad er a beluu er a Belau a kmal dependent er ngii el a klou el revenue el mei er a beluu er a Belau, a kumdasu e ng ngar er a klekangkodang a kired el oumerang el mesa attention er kid a mo melai er a telkib er sei kid el investment er a tekoi er a klekangkodang, me a ng kired el omes el bedul aika kid e invest er a ududed, kumdasu e ng mo ngar er ngii a ungil return er ngii. So, ak oumera el mesa ng okedeldaol el taem er a kabelment er kid el kired el open minded e oureor el invest aika kid el mekesai el ngar er ngii er kid, e omdasu e mesa ng mo ngar er ngii a ungil return er ngii, mo provide a betok el service el mo er a rechad er a beluu er Oreor. There's an ongoing ureled el obengterir a national government. Ng di before I go there, ng dirrek el soak el ouchais el uaseng, despite er aika kid el project, e bo er a idung e a close engagement er kid el obengkel a legislature. And I know ng diak el di mle el smooth. Di ng diak el bo er a beluu e de kora mo kau mondai, ng di ng soak el ouchais el mesa ng dimlak el beot a oterulel a uldasu er a 401. 401 a invest, a 401 plan a plan el sebechem el locha ududem er ngii, a government a mo loia a matching er ngii me a omretire me a omtobed, e ng mo ngosukau er a sel obla mretire me a lechub e ke tobed er a government. Sel plan a kumdasu el uase ng kired el olterau er ngii el mo er a rechad er a ureor el one er a benefit er kemiu me a mo er a government e ng klou a rengum el mesa ng mo sobech a klalo er a uriul. Sei a mle program er kid er a 401, me ak kmal mereng a sulir a rechad er a Olbiil el mlo sebechir el kongei a derullii. Di ng dirrek el dousbech er tia el techall e douchais el mo er a rechad er a ureor el mesa a de mlo er ngii a techelled el rullii a one on one el engagement el obengterir a rechad er a ureor. E melemolem el dirk open a chesmered el uase me el ngar er ngii a telkib el kora reng e me deruul e smodii. Le ng ungil er a rechad er a ureor, e doumerang el mesa aki kuk ngar er a, de ngar er a medal a teremakl el kired el mesebechakl er a tekoi er a delengchokl me a tekoi er a ureor, me a de mo kudmokl a ua aika kid el plan. So we have a 401 plan. E looking beyond the 401, a dirrek el rullii a maternity and paternity leave er a resechal, a chedam me a redil, e mo sebechir el udoud el olengull e mesterir a rengelekir sel. So, a ua aika kid el tia a doumerang er a family first, invest er sel critical age er a baby, el kired el bo er a idul a, se ngera el word, if I mean, a mengeskes er a rengeleked sel mekekerei, e build er sei kid el bond me ng the only thing we can do a meskau sei kid el ta el maybe make the best out of those times. And then, after that, after sei kid el 1 month, a kuk paternity, e ng sebechem el mo oureor, e a dil a kiei el lmuut el 2 months. E udoud, me ak mereng a sulir a rechad er a Olbiil e mlo sebechir el pass er ngii, me dirrek el one er a benefit er a rechad er a ureor. Dirrek el Aika el edei el taem el ngilasech a wages er a rechad er a ureor, me a de ngiluu ngike el mle 350 er a dekot el nguu a government er a 2022. E a minimum wage er sel taem a mle 350. Me ak dirrek el mereng a sulel a national government el dirrek el mle instigate er sel wages increase. Me te milskid a two times el increment. A Oreor a mo in close collaboration el obengkel a Olbiil a deruul el mo three times. Me a Oreor a mle kot el mo claim el kluk, le doumerang el mo se ng sebeched el oureor, e a rechedad a selbechakl er a klukuk er tir, me a delengcheklir, me a tekoi er a urerir. A government er kid er a Belau a kumdasu e kmal inclusive, e dirrek el sobecheklii a ngii di el chad er a ureor. A dekot el detuu er a government a kulengit er a rechad er a ureor, me sei a tekoi er a ureor, a tekoi er a llach a ngar er ngii. Dirkak a chad el mo merek el oureor, a rokui el chad a dilu ureor a detuu er a government. Tirke el mle dersta el di mle tir el otobedterir er a ureor a mlo diak loltirakl er a llechul a ureor. Soak el ousbech er tia el techall el ngar er a media, e uaisei me se ng diak el sebeched el mo mesebechakl er a one el chad e tomellii a llach el mo ungil er a rebetok. Me ak di ngar tia el aiamel me se ng diak el sebeched el mo tia kid el omeruul. E oumerang me se a government er kid a consistent el oltirakl er a tekoi er a llach, me se ng kired el meruul el kirir a ruktois. Ak oumerang el uase ng kired el mo meketeklii el uase ng diak lebeot, ng di kede omdasu el uase ng mo ungil a klukuk er kid. Dirrek el, while we're on this, ak dirrek el ke mlo mention er ngii, it's coming up, e Belau a dirrek el kmal soak el mereng a sulel a rechad er a ureor, le ng klou el reng er tir, me a uldesuir el kired a openness, a kumerang me se ng kired el melemolem el uaisei. Mo betok a remelekoi el uase ng ngar er ngii a soam me a chetim, ng di tekoi er a ureor e rubak a kired el mimokl el cheldecheduch, ng diak de bo er a cheroid e mongedecheduch a uchul a kerrekar e derrenges. Ak kmal olengit er sei, me se me mimokl el mei e ng tia kid a mla mo eua el rak el di, we have open door policies, a ureor el kirir a rebetok. Ak oumerang el uase ng bo el mo klou a rengmiu e ng dirkak a bo doureor el uaisei. A da, ng diak er a teletelel a ureor a mla se ki di melai a orrenges er kau er a, diak ki bo morrenges er a ta er a chad. A de mimokl el orrenges er a rebek el chad. Me ng ngar er ngii el cheldecheduch, ng di diak de bo de, diak de sal mo kora mengedecheduch el mo mes er tir, me se me mimokl el mei, ng diak el me dokiu a techall er sei kid el mimokl el reng, e oumerang me se a tekoi el doruul a mo ungil er a rebtois. E me mesulang, dirrek el kmal mereng a sulir a klou el reng, a de mla mo sebeched el nguu a kabelment el sobecheklii el me lmuut er chelecha el sils e bo er a idung. Ak kmal mo kemanget el mengedecheduch e dirrek el, if I, el di ungil besul ak mla mo betok. E President a tirka el legislators, me ng ngar er ngii a lebo el add on el mo er a tekoi el kulekoi, e bo lsebechek el interject er a temir el di ungil besul, e. Ia, bo lsebechek. Kemam, domuchel er a Reinhardt. Ng kora ngar er a mo domuchel er a Ngermid el me ng diak a soak el domuchel er a Ngerkebesang. Alia, mo ta el dormir a ino. Ng di uaisei. Ki mo er a kedengei. Ba ungil tutau er a Idung e sulang er a techall el sebecham el kuk mei e join er tia el program er a governor. Kemam a, ngak a dirrek el di ua tirka el bebil er a legislators, ngar tia el mei e ouchais er a kuk tebek el ngar er a chelsel a Olbiil, e lend a support el mo er a ureor el longedmokl a governor aika el mo merek el eua el rak. E ngak a ngklek a Reinhard Silas, a kumtechei er a beluu er a Ngerkebesang. Di diak el purpose er ngak a mer tiang, di since ng ngar er ngii a techall e di kdechelii el uase ak dirrek el mle meet er a deadline er a petition filing er tia el merael mei el sengkio, me ak di liang ngklek e ak oumera el se ng di ta el ngklek a ngar er a ballot er a mo legislator er a beluu er a Ngerkebesang. Back to the purpose er tia el ngar tiang. Ngak a di soak el mo share er a kuk based er aika el temek el mo eua el rak el ngar er a Olbiil er Oreor el ulureor el obengkel a governor el kuk ngar er a side er ngak el chad er a Olbiil, through er a membership er ngak er a diak di el committee er a Ways and Means, me ng di dirrek el bebil er a committees er a chelsel a legislature. E ng ultuil er aikei kid e ng proud e ungil a renguk el uase ng over a 90% er a ikel taem e ng sebeched el mlo dmak el oureor, e kudmokl a betok el tekoi. Aika kid a betok er ngii a bla losaod a governor, me ng diak bo er a komakai el mesodel, e ng di soak el beteklii el uase Ng di a one el tekoi el kuk bendong, kora de mekibes a ochik el silis er a Olbiil, e ng di kuk ulusbech a experience er ngak me a ikel kuk duch er a ureor el ksiluub er a uchei er a ksiseb er a Olbiil, e melemolem el mei er chelechang, el end er a kuk ikel klaodengei er ngak me a experience er ngak el support a ungil policies me a llach el kumerang el se ng lii tia el 12th el Koror State Government el kuk mo ngodech er a ikal mla mo merek, e ulemes el bedul uchei, e omakes el mengedmokl a betok el tekoi el mengedmokl el kirir a re constituents er a rechad er a beluu er Oreor. A Governor a mlo mention er a one er a tekoi er a mo melisiich a tekoi er a finance me a lechub e ng budget er a Koror State Government. Di soak el add el uase a one er a tekoi el dulemolem el mengedmokl er ngii el oureor el obengkel a chairman er a Ways and Means me a cherrengelel a Olbiil a mo mengedmokl er sel domekedong el se fiscal responsibility framework. E kumerang el se ng di el sel a matter of weeks el se mengedmokl el mo llach, sebeched el mo proud el se tia mo legacy er a 12th Koror State Government el melisiich a llechul a omitel a udoud er a taxpayers' money el kai a orrurt er a budget er a Koror State Government el provide a service me a rokui el tekoi el mo er a rechad er a beluu. Me di kulengit er a di ta el bung el quickly, so di le di ngklel tiang, el mo ousbech a sesei el omesodel me a rechad a mo klou a uldesuel el kirel. Sel dosaod a fiscal responsibility framework, de mesaod a set of rules me a lechub e ng principles me a process, guidelines, kid a kudmokl me a government a mo ungil manage a ududel, mo ensure se ng meet a goals er ngii el ureor el kirir a rechad er a beluu. Ikel service me a provide mo er a rechad er a beluu. Di bebil er a telengtengil e kora idung a rullii a government el mo discipline, e mo mechelins, e mo er ngii a accountability. Aike kid a ikel uchul a fiscal responsibility el ki mo kldmokl er chelechang el obengkel a committee me a cherrengelel a Olbiil, e mo oldars er a uldasu el mo llach el mo er a governor, mo sebechel kuk mesang e kudmeklii el mo tia mo llach el tia el kumerang el se mo llach tia el 12 legislature a mo kudmeklii el obengkel tia el cherrengelel a government er Oreor. Di sei kid e di a one er a klou el telengtengil tiang a sel mo mengedmokl er a kuk more modern e diak el di el ua ikal mechut el uldasu el ullab el mei er chelechang el kuk di diak de review, kudmeklii a stabilization fund. Sei sel mo beches e bleketakl el mesisiich a llechul, me ng mo kldmokl a kabelment er Oreor el lmuut el bo dechelebangel er a kerior, ngii di el kerior el merael mei, a kldmokl el ngar er ngii a udoud el selbechakl, sel ngoikid el sel through whatever kerior a me through er ngii a state government. Sei kid a di soak el share er ngii, me dirrek el di quickly el uase, share el uase, dirkak el touch er ngii a governor, ng di one er a proud el achievements er a, sel kmo se tia el government a kid mo, ng diak mle briefly mention er ngii a governor. Aike el tekoi er a audit, mle mention a ua discipline, me a accountability, me a make sure a udoud a mo er a rechad er a beluu, mo, el ika ududir a re taxpayers. Mla beteklii el se a de mla kudmokl a audit er a 2017 el up to 2020, e a kumerang el se a bid a ultobed el mo osiik er a beches el external auditor el mo audit er a 2021 el nguu el mei er a tia el kuk mla mo merek el fiscal year. Lastly, er a bo er a idung, one er a uldasu el ta er a kmal ungil uldasu e kldmokl el medechel, e aki mo meet, melemolem el meet, e mo meet er a lak el uideng el later this week el kirel a mo melisiich er a kuk tekoi er a usbechelel a lease el mo er a rechad el kiei er Oreor el ngar er a lease. Me ng domekedong er ngii el program er a NDBP el uase home equity loan. Basically, tirke el ngar er a private land a sebechir el take advantage er sel loan program er chelechang. Ng di olengit er a KSPLA me a governor el se me bo dekedmeklii a llach, me bo lsebechel a rechad el kiei er a lease er Oreor el nguu tia el lease er ngii me a blil el odak el rokui el nguu el mo er a bank el qualify er sel loan, sel loan up to 85% er a value er a blil me tia el lease. El oba el mengedmokl a betok el kldmokl. Sei kid a kumerang el se nguu el program e sel el bo el taut, e a kumerang e se kmal mo klou a benefits er ngii el mo er a diak el di leaseholders, dirrek el mo er a state government, me a cherrengelel a keizai er a chelsel Oreor, me a beluu er a Belau. Kmal mesulang er a techall. That's a very interesting issue me ng a uchei er a denguu a Olbiil el msa a delegate er a Ikelau e. During the last 4 years, e ngak a rubak er a Oreor me a observe er kemiu e. Debate is the name of the game. Me ak understand er kemiu el mlo betok el debate back and forth. See, at the end of the year, kemiu tia el ngar tiang el enjoy er a progress er a government er a Oreor, that's a nice thing to do. Me ak di soak el admire er kemiu el ngak a medengei er kemiu el rokui, you know, sometimes e kede mo differ, e mo attend, e mo differ in the end result. A beluu er a Oreor. Me ng ak appreciate sei kid e kmal ungil a renguk er tia el program el kau insist er ngii el kirel a government er a Oreor, kirel a rechad er a Oreor me a lsekum ng dirk ngar er ngii a kora soal kmo tung e kmo a Olbiil a msa Richard. Usubes er a Idung, kla di delete tia el kid el uasei a name of the game, me a lechub sel llechul a tekoi er a ureor a debate. Ngak a di mo quickly share el mla ta el prepare before, e dirrek el mla melemolem el ureor er a chelsel a Olbiil. Ngar er ngii a tekoi el kim blechoel a cheldecheduch er ngii er a chelsel a Olbiil e dirrek el mo cheldecheduch er a governor. Kid a rechad a di ngar er ngii a differences er kid. Exactly. Right? Di te mo mei aika el tekoi, a tekoi er a ureor, a tekoi er a ureor. E di ng kired el mo bleketakl el uasei kid a ngar sel mo kldmokl a tekoi el kirel a klungiolel a residents me a rechad er a beluu. Sulang el delete el ngar, omdasu er a ta er a mato el kim rirurt er ngii a se, me di kuk el se convention er ngii me a lechub e ng blechoel bek el sils a rechad a mesaod el se, we need to agree to disagree. Exactly. Ng di kemam a telkib el milteklii sel, se ng dirrek el ngar er ngii a klou el benefit er sel other side of the coin. The disagree. Disagree to the disagree to agree. Ng di sei kid a ta er a kmal beketaut el mato el ki bla mrurt er ngii a uchul me betok a kldmokl. Ngak me a governor a mla disagree on a lot of things, and at the end of the day, sel kulekoi er ngii, a aim er kid a rechad er a beluu me a ikang. It's not about you and me. Tirka el kirel, me a lechub tirka el bebil a legislators. Sei kid a kumdasu me a uchul me ng mla betok a mekedmokl. Sulang. A uchul me a Oreor a ungil beluu a disagreement me a agreement el di ta. Ka bo Richard. A kmal ungil tutau el kora er a Idung, a kot e me kudersii a sus el mo er a rechad er a Ikelau el rokui, me a rechad el sengkio er a Ikelau. E dirrek el kmal mereng a sulel a governor el blechoel el kim mengedecheduch me ng aike el, tia el, aike el show er ngii el blechoel el oker el uase ngak a ngar er ngii a soal mo kuk mo mesaod aike el kuk ngak a omdasu el uase ng ungil el mo er a beluu er a Ikelau me a lechub e te chad er a Ikelau me a Oreor el rokir. Me ng blechoel, sel lolekoi a kuk uase ngak a ngar er ngii a mle ongtik el mo er a rechad er a Ikelau el uase ngar er ngii a ultab el urerek, me ng a kulengit el uase me mekluut el omtechei er kemiu. Me ng diak bo kusaod aike el bla losaod a tirka el chad er a udoud, le te meduch a udoud. Ngak a Rebechor a Idung a mlo ultebedii a uldasu el mo er a tekoi er a housing subdivision er a Ikelau. Me ng ngar er ngii el uldasu el ngar er a, ak mereng a sulel a mle former governor Gibbons, el ua ki mulechelii sel ureor e ng kongei er ngii, ng di ng taem a uchul, me ng mlo diak el sebechem el kuk kudmeklii. E kuk ki mle mer tia el beches el government, me ak mereng a sulir a rechad er a Ikelau el ulemera el uase ng sebechek el melemolem er tia el ureor. E Rebechor a Idung, meringel a dolterau er a uldasu el kuk tomdasu el uase ng ta er a mateblong a hamlet er a Oreor, me a governor me ng ngar er ngii el kuk ngar er ngii a priorities er ngii. Me ng kirek el sei a ngerechelek el oureor el convince er a Olbiil me a governor me a rechad er a Oreor el uase tiang me ng dirrek el ngar er ngii a klungiaol el oberk el mo er a rebek el chad. Me ngak a kot el oumera er sel tekoi el uase a politics a art of compromise. Diak el sebechek el di mla er a rokui el soak, ng kirek el mo make sure e ng kuk mo er ngii a sorir tirke el bebil er a rechad, me mo sebechir el kongei aike el soak. Sei kid a spirit el kuba loureor er a ngar, kuk ngar er a Olbiil el omtechei er a rechad er a Ikelau, me ak kmal ngeltengat e mereng a sulir tirke el rokui el chad el mle involve er tia kid el kuk tekoi er a housing subdivision, e ng diak bo er a detail, ng di a di medechel, a di sebechek el di mereched el ouchais er ngii el uasei, kede mla mo sebeched el identify er a kmeed el ngar er a 67,000 square meter, el sebechel el tobed a ngar er a 81 el lease er ngii, a lsekum kede, sei kid a, sei a berrous me a lechub e ng uldasu. E dirrek el mo er ngii a techall, el mo er ngii a telkib el basio el kuk mo sebechir a tekoi, aike el domekedong el uasei ng multi-purpose area me a lechub e ng center. Aike kid a, sei kid a uldasu el ngar er ngii, a uchul me ng kmal dmeu a renguk el mei e ouchais er ngii, a diak di le berrous, mla dmaut a urerel. Me ng mlo sebeched el uasei, te mla sebeched el convince er a Olbiil me a governor, me te meskid a sesei el udoud, me kede mla dmaut er a urerel a tekoi er a EQPB. Di ng kmal dirk kemanget el ureor. Me ng dirrek el basio el bla de identify er ngii a conservation area. Me kuk mla oureor el obengkel a tirke el kuk oungerachel el rezone, me ng ultaut a ureor er chelechang, me locha di mereched el taem e mo er ngii a kuk kora hearing er ngii, me kede oureng el uasei a rebek el chad el mei, el sebechir el uasei ke oltaut el uasei kede support er tia ng diak. Di sel ureor er a Boraidung a diak el di el uasei ng di mo er a rechad er a Ikelau, ng berrokel el mo er a rechad er a Oreor el rokui, el tir a kuk mo er ngii a techellir el mo er ngii a, el lsekum mo ungil e mo er ngii a techellel a delengchokl el mo er tir. Ngka kid a Silas el dirk mlo mention er sel tekoi er a home equity loan. Aikei me ng bebil er a telengtengil tia el ureor el kid a remurt er ngii. Me ng ngak a welcome er a ngii el di el chad el mlo melolii a ngklel el soal mo remurt, el lsekum ng oldubech er a uldesuek a kongei el obengkel mesaod er ngii le telkib el komakai a klaodengei er ngak er ngii er chelechang. Me ng tiang a diak di el tekoi er a uasei mo di mo ungil er a rechad el osiik a delengchokl, a tekoi er a lease a dirrek el osesebelel a udoud el mei er a state government. Me aike sebeched el omekedong el uasei ngike el revenue generating product me a lechub e ng tekoi el dekedmokl e mo sebechel a sesei el udoud el mei, me a kuk mo ungil er a delengcheklir a rechad. Kede, ak mlo sebechek el dirrek el mengedecheduch er a KSPLA, e a request me a lechub e ng application el medechel a over er a 300, 400 el chad. Me ng di diak el sebechek el di ngak el ta el rullii el rokui, rokir. Me ng kede dirrek el olengit el uasei kuk me dekedmeklii tia kid el kuk bla kbedesuii, e doureor el kirel, e okor e alta ng mo sebeched el kuk omes aike el bebil er a basio er aika el tia el cherrengelel a beluu er Oreor. Me ng ak kmal mereng a sulel a governor er a loumera er a uldesuek, me a sel kuk kora mildesuii el kirel sel tia el kuk belbuak er a tia el hang er a Ikelau, el dirrek el mo er a rechad er Oreor el rokui. Ng di a chimo el tekoi er a Idung kmal di mereched el bo touch er ngii. Kede ta er a kot el klou el kemiu a dirrek el blechoel mesaod er ngii a tekoi er a drugs er a, tekoi er a drugs, kid tia el tekoi er a mekngit el kar. Me ak mlo merrit er ngii el mo lomes er ngii el bo er a Idung el mo medengei el uasei kmal betok a ungil llach e ke ta er a champion er sel ureor. Di kmo kora mlo metik er ngii el uasei kede blechoel di meruul a llach el mo er a rechad el dometechei el tir a chad er a ureor, me a lechub e te chad el kid el tir a meruul a llach el gangster er tir. Me ak mlo tebedii a uldasu el uasei ka me kuk terellii a llach el kired a kid el elected official. Me ng ngar er ngii a llach el bla kintroduce er ngii, ng ultaut a ureor er ngii er chelechang el uasei a lsekum ke melatk a mo remurt el mo er a Olbiil er Oreor, ke mo governor, ke mo chedal a board, ngerang, e ng kirem el drug free. Me a ureor a ultaut er sei, ng diak el beot el ureor. E ke medengei tekoi er a llach, el tituok el me a rechad er a llach a osiik aike el bek el cheldechuul. E kede kudmeklii el mo llechul Oreor el uasei ngii el di el chad el mo melib a ngii el di el tekoi el mo kirel a ngii el di el chad el kiei er a chelsel Oreor me a lechub e te chad er Oreor a kirel el diak el involve me a lechub e lousbech aika kid el mekngit el kar. Sei kid a di mereched el kora di share er ngii, e ngak a kmal mereng a sulel a governor me tirka el colleagues er ngak, le ng aki ua ikel bla el mla medung. Aki mera el blechoel disagree, e ng di ki mo agree. Me aike el sel kelam el ngar er a chelsel a blai aki msiik el mo merek, e kora me kom di omes sel end product er ngii, me ng a uchul me ng diak a kora alta el kuk momdasu er tirka el di lak el, kele di el bo ledengchokl e kora di el kengei ikel soal a governor, me a lechub e kuk di el kengei ikel soal a Olbiil, ng diak kmal, a ngii a, di ng diak ki mo lak a ikel ureram er a, aki mo dmak, aki kakelulau e mo kautoketok, e di sel end product er ngii, se ki mo lodersii el mo er a rechad el tir a ko ki mo omtechei er tir. Me kmal mesaul er a techall, e lolemolem me a lekuk ngar er ngii a kuk ker e sebechek el mo. E a sei kid el tekoi er a mekngit el kar, ulekum ak sengkio er a Ikelau, ng di ak declare a sengkio er ngak el eko er kau. Kmal mesaul. Kmal mesaul. A ousbech er a drug free society. O, ng di ke medengei el kede meruul a llach el di mo er a tirka el, ng diak dudu te ngar er eou, tirka el chad er a ureor. Me ng sei kid el kora kuk uasei ng di a kot e bada start er a, me a clean e okor isei. You have to walk the talk. Ng diak kmal mesaul. Ka bong. Program kede unopposed. Sulang er a tia el bong er a idung er a, el me dum er tia el okiu tia el TMC, e kuk mo sebeched el kmo klemeched e ochotii a support er kid el mei er a ureor el ngar er ngii. Me a kot e bo kuldars er a uldesuek me a support er ngak el mei er a ureor el ngar er ngii, e bo kuusbech tia el techall e kureng a sulir a rechad er a blai Iebukel, e kudosia a dirrek el mekekeald el ioresku er ngak el mo er a rokui el chad er a blai Iebukel er a klaumerang er tir er aika el mla mo merek el term el mle sebeched el omtechei er tir el ngar er a chelsel tia el Olbiil er a beluu er Oreor. Kede mlo ngeltengat er e kede mlo sebeched el omtechei er a blai Iebukel er a 10, me a 11, me a 12 el Olbiil. E lak de marmar sel lulebengelel tia el 12 e melasem el olengit er a techall me dolemolem el mo soiseb er tia el kuk mera el mei el Olbiil, e domera el uase kede mo soiseb el oba a rengul a beluu, e mo olengeseu er aike el kuk sebeched el ngar er ngii, el sobechakl a delengcheklir a rechad me a tekoi el mei er a beluu er Oreor el rokir. Di soak el okiu tia el techall e dirrek el ouchais el kmo se ngak a uchul me ak ngar tiang e Rebong er a Idung a kuk ngar sel side er a Olbiil el dengchokl er tiang, el oumerang a ureor el mla mekedmokl. Me ak ngar tiang el support a ureor, el ikel mle ngii el ungil collaboration er a delongelel a obis er a governor me a Olbiil. E kede riruul a tekoi el domdasu el uaseng smisichii a omesengelel a beluu, e sobechakl er tir a rechad er a beluu el dirrek. Dirrek el soak el ouchais er ngii e ng ngar er ngii a techellek el mla ngar er a chelsel tia el Olbiil el mla mo merek el 12 el rak. E ng sebechek el kmo el uase ak kora mla mo telkib el meketeketang el ngar er a chelsel a blai. Me ng ngar er ngii a kora telkib el osengek er aika el mla mo merek el edei el administration, e marmar tia kid el 12 el Olbiil el obengkel tia kid el administration. Me a di sebechek el dulii e mechisir el mer kid el rokui el kuk okiu sel experience er ngak, e ak oumera el uase tia el, e ak mla dulii er a Diaz Broadcasting el uase sel kuk osengek er aika el mla mo merek el 12 years, e me soiseb er tia kid el ongeteruich me a ongeru el Olbiil er Oreor, e obengkel a obis er a governor el Eyos Rudimch. E ak kmal medengei el oumera el uase ng kmal bleketakl a government, tekoi er a transparency me a accountability. Me a kmal aike el di ulemuchel, e tia el obis er a governor a meruul aike el quarterly meetings, e me report el mer kid a rechad er Oreor. Me ng mla er ngii a, ak medengei el kmo a dirrek el mla ta el taem el ngar er aike el meeting. E ng di ng mle bleketakl a ureor er a bek el edei el buil el ouchais el uase aika kid a ududed, aika kid a mla mekedmokl, aika kid a urunguled el soad el mo mekedmokl el kirir a rechad. Me ak di odersii sei kid el reng el uase ngak a ngar tiang el oumerang er a tekoi el mla mekedmokl. E oureng er kid a rechad er Oreor el uase bo doumerang el uase a sebecheklel a government a ng ulterekokl el komeng. Bo doumerang el uase a government a ngar er ngii a ungil el delongelel ngii me a obis er a governor e kaingeseu er a bek el tekoi er a kedmeklel me a sebecheklel a delengchokl me a rechad el kiei er a chelsel a beluu er Oreor. E di ak di dulii sei kid e dirrek el tekoi er a mo mention a bebil er a tekoi el Olbiil er Oreor a ngar er ngii a chelebengelel e obengkel a obis er a governor e ng kede mlo ngar er ngii a uldasu el dirrek el kuk kora di blo dedak kid me a obis er a governor me a tirka el colleagues er kid e kora melebedebek el uase ngera a ta er a tekoi el sebeched el kuk kora okiu ngii e kede sobecheklii a, sobechakl a ringelel a delengchokl er a chelsel a beluu er Oreor. Me ng kede mlo omdasu el uase maybe a bek el taem el dorael e Rebong er a Idung el mo er aika el obliil me a rechad er a beluu er Oreor e ng te di omesaod er a tekingel a wastewater charges er a dengki, er a bills er tir, er a dembio er tir er a PPUC. Me ng diak lak el, kede mlo dengchokl e kora melita er a uldasu er a delongeled el Olbiil me a obis er a governor se tiang mekerang a dolars me luk longeseu er ngii el okiu aike el sebeched el kudmokl el diak a, aike el bebil er a telengtengil a tekoi er a national government el diak el sebeched el. el klisichir el llemeltir a rechad er a PPUC el olengasech a tariff el base er a ikel kuk cost recovery er a, me sei, kid a kuk mlo omes er sel techall er a obis er kid a rechad er a Oreor, el uasei mekerang a sebeched el kuk help el ngosengesii sei kid el, me ng dirk ngar er a uldasu, e ng di ng soad el ouchais el mer kid el uasei a obis er a governor me a Olbiil a melemolem el oureor el osiik a techall me a klungiaol el mer kid er a lolengeseu a delengchokl el mer kid a rechad er a Oreor me el mo sebechakl a delengchekled me a rechad el kiei er a chelsel a beluu er a Oreor. Di kukiu sei kid, e ngak a ngar tiang el ua ikei kdu er a earlier, el uasei ak ngar tiang el ochotii a support er ngak el kuk merang er a tekoi, aika el tekoi el mla mekedmokl, el kudengei el uasei ikang a mo sobechakl a beluu, el sobechakl a delengchekled, me ng a uchul me ak ngar tiang a di mo olengeseu el mo henzi, e mo lubak mo smaod a bebil er a tekoi, el sebeched el bo modengei el uasei ng mera el ngar er ngii a ungil deleuill er a delongelel aika el teblo el linguk el end result er ngii me a lechub e ng sel kemanget el osengel a mengetmokl el mo sobecheklterir a rechad er a beluu me a delengchokl el ngar er a chelsel a beluu. Kmal mesulang er a techall. Ia, kmal mesaul Teuang, a oumera el uasei a rokui el chad a ngar er ngii a ungil el osengir el kirel a beluu el dekiei er ngii, kid a ngeltengat el ng diak di el chad er a Oreor a kiei er a Oreor. O, mla ngar er a okeuid el percent er a chad er a Belau a kiei er a Oreor. Me a patience er kemiu me a ungil el uldesuiu a diak di mdir kemiu me a rechad er a Oreor, kom di kemiu me a rechad er a Belau. Uaisei el kora ngii a governor. Next to national government and state government. A bai concern er ngak me ak kora di ko oker er kemiu a se a last 12 years e ng diak a development er a Oreor. Er a mla mo meseked a Oreor for, meseked a Oreor. Ngera kora plan er kemiu beyond er a meseked el Oreor? El a kumes er sel ngar er a Ngerkebesang e ng ngar er ngii sel hotel el omekedechor er ngii. A teblo el hotel el omekedechor er a Ngerkebesang at this time. Uaisei. Me ng kmal ungil, ng di housing. A lsekum kede mo er a KSPLA me a application er a ua tia. Me ak medengei el uasei ng ngar er ngii a, maybe ak mesuub er ngii er a uchei er a lemei a governor. A rechad er a KSPLA a dirrek el mla tobed a llechir el recycle aika el lease. If you fail, e ng diak el sebechem el di kau decide er a lease er kau. Ke nguu el kuk msa next el applicant. Ngera kora osengiu el kirel a development er a Oreor, e ng diak el sebeched el stop er ngii me a diak el sebeched el oldik er a rechad. Kede mekerang e improve er a rechad me te mo sebechir el kiei er a Oreor el betok, the more the merrier. E diak deketit me a diak dengar, a kmo kora ochotii a osengiu el kirel a klukuk er a Oreor. E bo er a idung a, me kulengit e bo kumuchel el. A kuk medengei tirke el chad er a Olbiil a me a dirrek el ngar er ngii a uldesuir el kirel tia el diak el. Kulengit a techall e bak bo er tia el kuk smodii tia el kuk berrous el debo er a chelsel. E bo er a idung a, me kuuchais el uasei ng ngar er ngii a ureled el mengetmokl er a basio el doumerang el kmo se ng kired el okeked el rokui e mo ouchais el mo er a rechad er a beluu. So ng a doureor el obengkel a KSPLA, zoning e meruul er a subdivision er a Matulout. A ngar er ngii a map, di el a question el dirrek el mo er a policy makers, tirka el dengchokl er tiang me a rechad er a beluu a sel de mo mla klalo er ker el me rullii tiang. A de mla ochotii a basio el soad el mengetmokl er ngii, ng di de bo osiik a klalo el bo dolab a klalo, me ng materials el bo dolab el omekeek aika el basio. So a de identify, a good example, tia el ikel a Ikelau. So el meruul er ngii ng di one er a question, so, mo mei a chutem, mo mengiis a bertakl, and then mekerang e bo doba el mo sei. A doumerang el mo oureor el rokui a di sebechel. Di end er a day a de mo mla financial support er ker. Klou el udoud, me a uchul a de, se me de CCE sel sisebelel a udoud. Ng di, while a de melisiich er ngii ng kired el meruul er a rael el bedul. So, as of now, a bo mo er a rael el bedul e mdak, mdelai. Ng ngar er ngii a bla de di bechil er a rael el mo er a rael el bedul sei kid el uldesued, e berused el uase tirke el ngii el sengos a delengchokl a kirir el mo address er tir el okiu tia kid, ng di ng klou er ngii a kirel el ngeseu er a kabelment er kid a mo. So, a de mla muchel el meruul er a rael, a de mla rullii a subdivision er ngii, ng di Ak di oureor el obengterir a rechad er a Olbiil e osiik el kmo se tiang a de mo oba ngera el me mkek er ngii. Ng di mo sebechir sel one er a uldasu el uasei, ke kora mo mengiis er a medal a port, maybe aika sebeched el olab el mo er sei. Ng dirrek el mle ongit el mo er a rechad el mo mengedmokl er sel, ng ultab el urerel a beluu er Oreor el mo mengedmokl er a medal a port el obengkel a national government. Ng di tia el klou el ureor a de mla kora olengit el mo er a rechad el mo mengedmokl er ngii, ng diak el sebechel el mo medeu el mo bedul a ua ilecha kid el basio me a de me kukiu tia kid e dirrek el bo kuchais me se a de mo mekerang er se kid el port el dilu kid er a Idung. A port a chelechang a mera el cheldecheduch er ngii el kired el mo olab a ikel bo longiis a medal a port el olab el mo mdak a ice box. Le ng sei a kot el kmeed el basio el sebeched el diak dengai aika el material, se ikel bo leklou el longiis el olab el mo ngodech el basio. E sebechel kudmeklii a klou el park er a state el bo lengar er ngii a derengel e ng sebeched el olengemai el mo er a ua aika kid el bla le designate a legislators el mo er a, sebechel el mo er a Ngerkesoaol, aike el ongit er a Ngerkesoaol, omekek er a bdelul a Ngerkesoaol, sebeched el omekek er a Ngerkelau, e dirrek el sebeched el mekekii se kid el matulou. Ng di while we compile all of this information, e ng kmal kired el smisichii se kid el uldesued, me se a de mo mei a resource er kid e mo melai el chad er kid. So a de mengedmokl er kid el kirel sei, diak a torak er kid in the first place, me ng kired el osiik a ledulel e meruul er a PPP, el osiik a private public partnership, el mo mengedmokl a ua aika kid el meklou el ureor, build, upgrade, transfer. Aika betok el bedengel a siobai el, a lechub e ng betok er a ureor el kired el kudmokl e mo mesang a redechel. Ak di okiu tiang e kmal olengit er a techall er a lmuut el omerael el kired el mo er a chelsel el melemolem aika el ureled me a berrused el me se aika sebechel. Ng di taem a kmal dekiang. A kumerang el uase a de explore a rokui el avenue el kirel a tekoi er a materials el mo er aika el basio a kmal sebechel. Ng di kede ousbech a udoud el dirrek el mo mengedmokl aika el ongted. Me a ungil partnership er a siobai. E re bo er a idung a ngar er ngii a ledilii a legislator a Iebukel a lebo sebechir er ngii, ng soak el ochotii a uldesued el kirel a tekoi er a delengchekl a beluu er a Oreor a kmal diak a rechad el rongesii sel lelek mera er aika el outreach e mengedecheduch el kirel. Sel rengelel a delengchokl el ngar er a Oreor a kmal dirrek el ngar er a priority er kid me se ng mekerang a bo msebecheklii a klukuk er a Oreor. Kid a mlo dmak el rokui el beluu er a Belau e obechii a PGST. Ng mla mo eru el rak. E oumera el kmo se tiang a ngar er ngii a, ng mla mo mes a results er a PGST. E ngerang a kuk sebeched el olengit, e mo olengit a amendment, e ng sebechel a dang. Kired el olengit e oumera el kmo se, e de mo oureor el obengkel a Olbiil e mera el bedul. A Koror State Government a diak el register el PGST. Ngka el Koror State Government a di ua consumer. Ng di uker sel 10% er everywhere you go. Utility, purchase er a daily, el mo operation. E a end er a year e ke compile a ikid el blem er a 10% el kmal mo er a national government. Ng sebeched el mo ngar er a eru el dart el telael e re bo er a idung me ak ng soak el ouchais me se tia ikid a osenged el ng kired el melemolem el oureor el obengkel a Olbiil me a national government, me tia ng sebechel el lmuut el revert back el mo er a cost of living er a state. A kede oumera el kmo se tia ikid a mo help er a state. A lsekum a de mo bai chimo el tekoi e olengit el mo er a klou el amt me se tia ikid el contribution er a state, or maybe we can look into that. Me tia ikid a kora soad el olengit e explore me se tia a mo sobecheklii a beluu er a Oreor me a delengchokl er a Oreor. Ng kekerei ngii se ikid el cost of living er a state. Bo er a idung ngar er ngii a dirrek el kmal, dirrek el soak el ngar tiang e recognize er a one er a Oreor el obengked el Andrea Uchel. Ngii a Chief Resilience Officer el mengedmokl er a more than half a million el udoud er a el olengeseu er a state el how to become resilient er a tia el beluulechad er chelechang. Aika el grant e re bo er a idung a opportunity el di float any time of the, ngar er ngii a interest el sebeched el ask er a rechad el bo mesang. So ng soak el uchul me ak mo recognize er ngii a she's handling a half a million project er chelechang. It's a grant money. E di ngar er ngii a mla ngosukid el rullii a One Reef el grant money, almost 50,000. E dirrek el ngar er ngii a ongoing el UNAPS el de address er ngii el 100,000. Aikang a kmal klou a potential er a rechad er a ureled er a Koror State Government, tirka el employees, el blechoel ngar er ngii a techall e toldars e apply. Me ak kmal mereng a sulir a ikakid el ability er tir el go beyond extra el help er kid el melai aika el grant. E dirrek el mereng a sulel a Republic of Taiwan, China, Taiwan. Dirrek el kmal blechoel ngar er ngii a ikakid el ngeseu er a grant el dirrek el oldars. Ak mla lengelakl er a mullekoi er ngii er a Belau, Idung, ng di ak mo excited sel mo saod, se ngera ngodech el uldesuir el kirel omeral, meral bedul Oreor, e while I'm having that opportunity, me kuchais me se aika kid a ureled el obengterir a rebebil er a rechad el meral bedul a ikakid el osenged er a Oreor er a uriul, a uchul me ulemuchel el uase me dolemolem el smisichii a beluu er a Oreor. Ia, ng kmal interesting a omelekoi er ngii me ak lmuut el oker er a lmuut el ua. Chelechang kede meruul er a Minatobashi. Yes. Chelechang mo diak el Minatobashi, se ng kuk mo ngerang. Ng di sel bo lemerek sei, e tia el pile of dirt el mo diak el rael. Ngera uldesuiu el kirel? Er a Minatobashi. O, e sel de, lak di me tia el tuchukil el mo er a Peleliu Club, e choitii tia el mo er a dirk. E cross el mo er sel bita, me tia kuk chimo er a kederir a mountain of dirt el mo diak dousbech er ngii. Ng ngar er ngii a kora plan er kemiu el kirel, le kede kisi nguu el merkii, kede mekerang er ngii, le. Most of the time, a rechad er a Belau a di mo tmurk a rengrir e di tuku el uase historical site. I see. E diak el sebechem el mekedul a blim el bebul highway me. Ng ngar er ngii a kora plan el, le ngak a mlo er sel hearing er a CIP, me a rechad er a Siabal. Sei a ngerechelel a government er Oreor. I see. Te di rullii a did e a government er Oreor a omdasu er tia el mle did me aika el. Ng ngar er ngii a kora plan er kemiu el kirel sei. You know, bo er a Idung, ng kmal interesting e ke mo mesaod er ngii e ng kmal ongoing el discussion el obengkel a national government, tia el did a bla de inherit er ngii el project. A de melemolem el acknowledge el kmo se a ureor a kirel melemolem el ng mla deteriorate el mo er a part el ked el mo suseng er ngii. A de mo kudmeklii a beches el did, e sel mechut el did a melemolem el mo part er a park er a state, park er a Oreor e mo medechel, e kid a mo omdasu er a usbechel er a uriul. Di doumerang el kmo se me bo derellii a did, e becherei tia kid el bo el open el one er a part e bo domdasu er ngii el rokui el kmo se ngera what would be the best interest. A de meruul er ngii a one er a ongtid el mo er a obis er a president a kmo se me mrellii a telkib el beches el umetate el ngar sei kid el chad er a kosiil, me bo el part er a walking park er a beluu er a Oreor me ng sei a one er a ongtid el mo er a obis er a president. Mister Idung, ale, me de besa tia el tia el ngar er ngii a uldesuir el kirel sel did a uchei er a kbo kulemolem. Ngar er ngii a, okay. E, rubak, ngar er ngii a ongtid el mo er a Olbiil er chelechang el supplemental number 3. It's not only normal, it's, a kumdasu el kmo se it's a blessing, since e chad el cheldecheduch e osiik er a ungil klukuk er a rebetok. And then, ng soak el ngar tia el uaisei me se a blo dongetmokl er a tekoi er a port, sel mimokl el cheldecheduch me a ureor el obengkel a Olbiil e ng sebeched el kudmeklii a tekoi er a ureled er a port el okiu a semong er ngii el cheldecheduch. E diak a ududed me a mlo olengit er a Olbiil me se me mngosukid el omak se bedul tia el kedmeklel tia el ureor. Me ak kmal appreciate e oureng a sulir a rechad er a Olbiil se chad el dmak e mesa sei kid el medal a tekoi er a ureor. El dirrek el soak el ngar tiang el taem e dirrek el ouchais el kmo se aki mla dersii a ongedei el supplemental. E, er a bo er a Idung, I think it's only normal a domes el kirel a best interest er a beluu er a Oreor sel domdasu el kmo se ng mo klou el return er ngii, ng kired el interact el in positive mindset, el kmo se ng kired el kudmeklii. Le ngar er ngii a kmal ungil asset er a state. Le ngar er ngii a melai el kmo me se ng kired el mo calculate a rokui el tekoi el doruul e ng tiang a delus er ngii el asset er a state, er a Idung, mo diak el sebeched el lmuut el mesa. A kumerang el kmo se ng ngar er ngii a issue er a uriul, a uchei, el kumerang el kmo se ng a de acknowledge a lease. Ng ungil a loulease a rechad, and we move on. Di sel mo olab el olsiseb, e bo el ngar er ngii a mondai er a bank, ak mereng a sulel a KSPLA, Koror State Public Lands Authority, me a board er kid er sei. Because a mederir el kirel a ikel tekoi er a lease. Le tiang a bo el open me a makit e mo diak el sebechel a Koror State el lmuut el mesang. Me te exercise er a lemolem el tir sel first right of refusal er a tekoi er a lease. E mo skid a techall me ng mo sebeched el mengedecheduch er a Olbiil, me se kmo is a techall, is it worth moving forward with? Me a techall er chelechang a mo er a rechad er a Olbiil me te mo mesang. Me ak mla dersii, a de mo olengit a rechad er a Olbiil, mo ka mesa, me ng mo ungil er a klukuk er a Oreor. Me sei kid el mimokl el ureor el obengterir a rechad er a Olbiil a kumerang me se ng kirel el melemolem el ngar er ngii. So, a bo de improve er tirka el uchul a did, any improvement er a Malakal, ng outside er a budget. Ng kired el mimokl el oureor el obengterir el mo sebechir el address. So, I hope ak kmal, ak kirel sei kid el tekoi er a did, e ak mla lengelakl el mo mesaod er a ngodech, le kumerang me se ng mo telechekl er a idung mo ousbech. Plan ahead me ng ungil, ak di ngar er a osengem er ngii me a Alonso er a osengem er ngii me a Reinhardt er a osengem er tia kid el subject er a development er a beluu er a Oreor. Ng mesulang e Raidu, a ker, kora, I was hoping el di ngar er a governor e ngii a executive, e saod er a development, ng di since ng mla oker, kemam a kuk di ngak a kuk di omdasu el uase, aki ngar er a Olbiil el ikel kuk uldasu el support, el odars a governor el mei, a kired el merritel, e omes el se ng kired el support, ng diak. Ka kid a Ikelau, Alonso a mla mention er a ongoing discussion me a planned work, el bla lekedmokl el mo meruul er a, mo melodech er a seriou er a Ikelau el mo lease. Me aike mo require resources el bla losaod a governor el chelebangel a challenges er ngii. Me kirel a Olbiil, me a loureor el obengkel a governor, e mo set aside a resource, a udoud, me sebeched el ngmai a ua aggregates me aike el bebil er a ureor el kmo ng mo sebechel el mekekii sei. E dars er ngii el mo residence, ka kid a locha el uase, se at least up to, di mo er a meklungel, potentially ng sebechel el accommodate el 60 some, 80, 81 el beches el ko. Ngak a dirrek el dobengkel a governor, dirrek el domes el bedul uchei. Aikel, tia komis tebal dirrek, dimlak el mention er ngii a governor, ng di ua ikel two el hotel development el ngar er a Ngerkebesang, sel kekerei a mle klou a chutem el lulai er ngii. Me a governor a okiu sei kid el uldasu el se bo doureor el obengkel a developer, e de ngar er ngii ikel excess el kmal mekekii a kuk bebil el areas me a kumerang el se a governor a ngilai ikel kmal mo er a bak er a komis tebal, e kmal umer sei. Me ng help, little by little ng help. Dirrek el ta er a kuk di uldasu el omes er ngii el bedul uchei. Di medengei el se, me se kede chelsel Oreor. Me a bo lak el, dikea basio, di dirrek el change a llechud er a zoning, e doleketek el mo er bab. Mo er ikel kuk er bab el sebeched el, a diak de temellii a klebekelel Oreor. Tia el last el kuk, tia kuk di uldesuek. Eventually mo kmal mo meseked Oreor. Tia diak el di Oreor, dirrek el ngar er ngii a ikel bebil er a states, kuk sebechel a ua kabelment er Oreor, KSPLA, dirrek el kuk part er a ngerchelel a kabelment el invest, e melisiich a ududel. Kuk te bo er a ikel bebil er a undeveloped el beluu er a Belau, e de kuk sebeched el state el lease me a lechub e ng omechar a bebil er a property el kel potentially el sebeched el mereched. Se kuk kmal di uldesuek. Sulang. Ka bong e, Ikelau. Interesting a subject me kede outoang e kora. Ia, ke mesaul e, kora idung el sei kid a mle moktek er ngak, a uchul a kulengit er a lmuut el techall el uasei, tia el ureor a diak el beot, me aikel bla el mention a governor, e sel kmal doreng a sulel a, kureng a sulel a governor el kirel a uasei, ng oumera a uldasu el dirrek. Me ng sebeched el sel ultimate dream er kid a uasei, kede mekerang e mekekii er chelechang e mekedechor a blai, e kora chad el apply er a loan er ngii, e ng diak domsa check, kede nguu a case, ng omsa se kid a blai. E sei kid a ultimate dream er kid. Di ng diak el, kede medengei a resources er kid, me a klisiched, me ng kede mekekoi kid el, me ak mlo excited, me sei kid a kora kulbai el mesaod er ngii, di ak mlo metik er ngii el uasei ng kired el nguu a step by step, me a kot, e kede identify er a basio, sei kid el mla mo identify er ngii, kid tia er chelechang el mla oureor el obengkel EQPB, ng mo medengei a ikel kirel el mekedmokl. Me a next el dongetmokl er ngii er chelechang, of course, sel tekoi er a rezone er sei, e kuk mo oureor el obengkel obis er a governor, me a governor el osiik a ikel resources el sebeched el kmal mo kutmeklii sel ureor. Me ng Oi, mera el klou el ureor, e ngak a oumera el uasei, sei kid a ta er a blechoel el chelebangel er a bek el sils, a uchul me kede isois el mla mo betok a application er a lease, el sebechel el mo sobecheklterir a rechad el kiei er a Oreor, me a rechad el osiik a delengchokl, me a rengeleked el mera el mei el uasei, a ta el mekedmokl a sei, el aike el dedu el uasei ng umet a tebel el diak a mondai er ngii el ng kloklel a Oreor me ng sei kid a, sei a di uleker a kerim, e sei kid a, sei a omle uldesuek el kirel tia kid el ureor er a tekoi er a ngelsengesel a delengchokl me ke mesaul er a techall e kuk lebo. Ng ngar er ngii a mle project er ngka. Ngka mle legislator, uaisei. Me ng ak remember er ngii a milengiis er tia el Ai, rua. Trula. Ai. Ngera uldesuem el kirel sei kid el project? Me ng stop, kede continue er ngii, a mo in term of development. Mesulang er a techall er a bong er a idung e tia dirrek el mla er a discussion er a kuk sel mle telam el obengked a Diaz. E se e kiu sel development el ultab, e ng give credit el kuk mo er ngike el omtechei er a blai Iebukel, e kede ngeltengat e ng governor er chelechang. Ngka a milchelii tia el ureor, e tia el tekoi a sel tekoi er a Iroro. Tia el development er a Iroro a telkib el kakar a klou el udoud me ng diak el sebeched el di kede mle ulemuchel el ngii a ulemuchel er ngii el ulemdasu el uasei ng kede ousbech er ngii el mengiis er ngii e supplement a ikel ongtir a rechad er a beluu el kirel a tekoi er a ongtir a baras, ng bertakl el olengeseu a tekoi er a chelsang me a ngerang. Ng di tia el ngar er ngii a klou el uldasu el kirel tia el tekoi el uasei kede mo rullii el mo part, mo kora park e mo er ngii a omeruul. E tia el omeruul a possibly ng sebechel kuk relieve a congestion a ikel bebil er a omeruul er a chelsel a beluu er a Oreor el domes e ng mla mo betok a chert er a rechad. A rechad a ngar er a mei me a rechad er a Iebukel el sebechir el kuk mo chert er tir el otobed er a rua Ngemelachel me a PC e kmal mo er sei me ng. Sei a melemolem el ngar er a uldasu e a uchul me ng dirrek el klou el moktek er kid me a soad el melemolem el ngar er a chelsel a mo sebeched el osiik a rolel e ng kede ulullii sei kid el mle dream el mo reality. El mo sebeched el mekedecherur tia el tekoi er a Iebukel a diak aika kid el community center er ngii. Me ng sei a kora mle behind er a uldasu er a se ng kede mechelii e rullii el mo kora mo omeruul, e mo er ngii a kekerei el basio el sebeched el ousbech er ngii, el bo er ngii a ongdibel er a beluu, e ng kede ousbech er ngii el tatemono el mo er aika kid el purpose er a. So, sei a melemolem el ngar er ngii, e me a ureor a ultab, e like I said, ng mle kakar a klou el udoud er ngii. Soak el ouchais e dirrek el okiu tia el techall, e ouchais el uase, se er a le temel a Yosi, e bo er a idung e ke medengei e ng mle klou a udoud, me aki mirruul aika el secondary road. A each el hamlet a mlo er ngii a techellir el cement aike el rokui el secondary road er aike el hamlet. E kede mo temel a Franco, e mle temel a COVID, me ng mle kora metacherbesul a udoud, ng dimlak a di chimo el kora project me a ngera el ki meruul er aike el belumam. Er a temel a 11 el Olbiil e ng mle metacherbesul a kerrekerngel a government. E kede mo er a tia el ongeteruich me a ongeru el government, e aike el first el 2 years er a tia el government e ng mle dirrek el kmal siliseb a, kid a siliseb, e mle metacherbesul a kerrekerngel a government, e dimlak a dongek el kmo se kede kirel ker er a tekoi er a chipengel a government. Me kede mereng a sulel a obis er a governor me a Mister Reinhardt er a ikel kuk effort el bo dodak e kora mo siik a chad el me rullii, establish se kid el baseline, e kede oureor el medengelii el uase tia kid a kuk kede omuchel el ngar tia kid. Me aike el first el 2 years er a government er tia el ongeteruich me a ongeru el government e ng dimlak a, kede mle kimei el uase kede mo melisiich a, kede mo remove a policy, e increase a fees, e omes aike el rokui el tekoi el ngar er a chelsel a government el sebeched el okiu ngii, e smisichii a omesengelel a government. Including aike el austerity measures el lolekoi a governor. E kora kede mla er a ongedei el rak, e ng mlo sebechel a governor el kuk tongchii a sesei el iosang, el 300,000, e milingil el uase tia kid a eko er kemiu a rechad er a Olbiil, E kom mo mingil el okiu a 25 el telael el 12 el hamlet. Mo mingil el 25 el telael el equal el mo er a rokui el chad. E mo sebechemiu el kuk okiu ngii e mengedmokl aike el ongtir a rechad er a beluu el okiu kemiu e kede mo medengei el kmo se beluu er a Ngerkebesang a ngar er a Ngousbech, me a beluu er a Ikelau me a ngar er a Ngousbech, me kemam a kuk, aika kid a kuk ua sesei el oseched el okiu a tia kid el me ng mlo er ngii er a ongedei er a rak, me a ongedei el ongeua er a rak. Me ng kede melemolem el uase mei deluut el mei soiseb, e maybe ng lmuut el mo er ngii a kede oureor, el diak bo de stop el oureor, e melatk el uase le bo er ngii a techall el sebeched el okiu a obis er a governor, e maybe ng okiu a ta er a rolel a sisebel a udoud, e ng ngosukid el kudmeklii sei kid el ultab el urungulel a beluu er a Iebukel. El sei kid el uase a development er ngii a diak di bo lengesuterir a rechad er a beluu er a Iebukel. Sebechel el relieve a bebil er a ngosuterir tia el cherrengelel a beluu er Oreor el rokir. Sei kid a kuk di soak el odersii el kirel sei kid e kede melemolem el oureng el uaseng, e hope el uaseng ng ngar er ngii a techall. Sei a dobes er ngii el soad el Democrat kid el uaseng mo klou a rengud e melemolem el oureor el obengkel a obis er a governor, e melasem el mengedmokl aika kid el tekoi el mo sobekl a beluu. Sulang. Ora du, ng mle mesaod er a Iror, me di kuchais el uasei, kid a mlo nguu a EQPB permit er a Ngerkesoaol. Me a doureor el kirel a upgrade, update er sel mo mengiis er a Iror, di te require a beches el EA. So ng ngar er ngii a stop and desist, stop and order er kid el uasei diak mo mengiis er a Iror. Me a di ua el torak er kid a ngar er a Long Island. E a dosiik el dolel e mo omuchel er a Ngerkesoaol. Di de mera el olengit me se ulekum ng ngar er ngii a ngodech el rael me de mo smiik a beches el torak, ak de meiis aikang. E oureor el oumera el me se kid a kid el build, build, build. Ng kid el osiik el duchelel. E me tia a model de ngar er ngii di, again, a dolengit er a klou el reng e mera el bedul a kid el omkedmeklel a investment. A last week, about a week ago, e a kumes er a TV. E ng ngar er ngii a family el kumdasu, ak dimlak sal mo understand er tir, di tirka kumes er tir, te ngalek er a Belau el bechil a ta er a beluu, te mle kiei er a Ngerchemai, te kiei er a Iebukel, te ngar er ker. E di mle tir el video er tir. E a title er tir a Return to Palau. E ng ngar er ngii a ngka el chad me a bechil me a rengelekel a tedei el redil me a baby me a rokui, it was just a whole family. E te film er tir el tuobed er a blirir e mera el tuchakl er a sel gas station er a Ivan er sel bab, te ngmai about 6 o'clock in the morning. E di merael er tia el rael el me tuchakl el mo er a bdelul a. Ng diak el chimo el tekoi el dilii, but wow, tia ungil beluu, tia clean el beluu. Di sel lebo er a bdelul a e ng a dolech sel kmal lulturk. Te mle medengei. Me tirka di mengedecheduch er tia el bebul a bdelul a. Climate change. Climate change. E ngak a mle record e se kurruul er ngii sel ak delegate er Oreor. Me sel complete er ngii a Governor Gibbons, e sel kot el klou el dolech e ng 1 feet er a bebul a daob. Chelechang a kulemes er tir e kora diak realize er ngii e kid a di kiei er tiang me ng diak a ta. Tirka di mirrael el mo er sel end e te mengedecheduch er a bebul tia el bdelul a. Tir me a rengelekel. I see. A climate change a oldekerek er kid. Me a mla ngar er a ikel kuk report er a tekoi er a environment me a climate change. A ta er a kot el mo dekedek el basio er a Belau a Irisong, Morisong. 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 Me a Sechemus. Sechemus. Me ng ak medengei el uaseng beyond er a authority er a state, ng di ng kired el plan. Me a kulengit er kemiu me bo momes er ngii. Le sel deblo er sel Trulachang, sel Trulachang is probably one of the romantic area er a beluu er Oreor sel ungil a dolech el mius er a rokui el tekoi me kom soam el improve er a swimming pool, di tia kid el kirir el mei. Ak di nguu el mo er isei, a kerik a mla mo diak me ak me governor e kbeskau a techall me aike el soam el kmo ng ngar er ngii sel program er kemam el blechoel el uaseng temel a bisebus. Say what everyone is saying. I see. Ak mo merek e tirka el understand el rubak a dirkak kmo ikel sorir el tekoi el kirel a constituent er kemiu, ne. Kemiu a face er a election er a November. Ia, mesulang e, er a idung a sel bisebus e. Ak mo medakt, di kulengit e lak bo medakt e. el audience, ak di mle er tiang, e me lolengit er a techall el mo mes a ureled e ng bleketakl er a tekoi er a ureor. E uchul me te dirrek el ngar tia el chad er a Olbiil a dimlak el mo rim, me a open diak el, kom mo meketeklii el mo er a audience me ngak a dimlak kurim er kemiu el mei e ng tekoi er a ureor. Kom mo ouchais er a beluu el uasei ng soad el olterau el dasu er a klaumerang. A doumerang er a tekoi er a ureor, e mechellins el kabelment. E ng kired el oba chimo el tekoi el uasei ng kired el mechisil me a beluu. Ak di ouchais er a rechad er a beluu el mo sebechek el olengit el mei er a TMC, e me mereng a suliu. Kuk nguu se kid el audience me se a betok a ureled el kired el dirk mengedmokl. Ak mlo mes a bebil, e ng di eua el rak a it came around the corner, le oumera el me se aika se el kudmokl. Me a de mengedmokl e at the end er a hour, and the next thing you know, ng di medechel a 15 days. As of today, medechel a 15 days. Betok a ureled el kmal dirk soad el mengedmokl e mes. Few days ago, during the Constitution Day er a 42nd, a de mlo ribbon cut er a bai er a Meketii. Obengterir tirka el kiei el rubekul Oreor. Me a lsoad el groundbreak e mo rullii a ribbon cutting e mes aika kid el bebil er a ureled el dulemuchel e mengedmokl er se er a kid a ngar er a okedeldaol el temel a kabelment, ng di oumerang el kmo ng sebechel. Se kid el kulengit er ngii el mo er a rechad er a beluu me se me doumerang, me se ng sebeched el dmak e kudmokl aika el rokui. Ng di se kid el dolterau er ngii el uldasu, se a de mo oba chimo el tekoi, e de kakebosech e a dobriid. Bai me doumerang, me se aika sebeched el dmak e kudmokl, e ng mo ungil er a rebetok, mo ungil er a rubekul Oreor, mo ungil er a remechesil Oreor, me a rengelekel Oreor aika el mera el mei. Aika el doruul a kumerang e er a idung el uase ng mo ungil er a rebetok. Ng dirkak a ta el mo mes a project er kid el di mo ungil er a rederstang. Ak di mer tiang e kmal lmuut el olengit er a rechad er a beluu me a audience el uase me mletkak a number er ngak er a ballot a number 1. E ak mimokl el mo answer a ngii di el kermiu el ngar er ngii a kermiu. Number er ngak er a dengua, private el dengua er ngak a sebechemiu el call er ngii, ng di kulengit el uase a de mo er a constructive el osiik er a solution. A bai ikel lulekoi er a Olbiil, me se we have to disagree or we don't need to disagree, ng di kired el osiik er a solution. E number er ngak a 775-0411. Mimokl el oker er ngak er a tekoi er a ureor a lsekum ng ngar er ngii a kermiu. E ak kmal lmuut el olengit er a klengeltengat er a Rubak el Dios el mo er a rechad el rokui, me tia el mera el mei el sengkio me lebo er ngii a budech el di bo lemimokl a rokui el chad el mo sebechir el mo sengkio er chelecha el mera el mei el November 11. Number el kirir el omes er ngii e dolemolem a number 1. Kom sulang e tia el A me kuk domuchel er kau. Ngera lightning er kau? Me de bo kdu aika el klemechek el mereng a sulir a ngesonges el mereng a sulir a rechad er a beluu er a Iebukel er a techall el mla mo edei el term el kumtechei er kemiu. Kuusbech er tia el olekeiung el kudersii a kmal mekekerei el deliou el osku er ngak el mo er a rokui el chad er a beluu er a Iebukel. E mereng a suliu tia el techall el bla kumtechei er kemiu el lmuut el olengit er a lmuut el ta er a techall. E bo lsebechek el omtechei er kemiu er a tia el mera el mei el 13 el Olbiil er a Oreor. E bo modengei el uase a kid a mimokl a uldesued me a rengud el kirel a ngii di el tekoi er a beluu, me ng sebeched el kaingeseu er ngii el dodengei el uase ng mo sebechakl a tekoi er a beluu er a Iebukel. Ak ngar tiang e dirrek el kmal appeal el mei er kid a rechad er a beluu er a Iebukel el uase mo okiu ngak el sei klaumerang er kemiu. E ngak a dirrek el dengchokl er tiang el oumerang a tekoi er a kabelment el ngar er ngii er chelecha el taem. A kulengit a support er kid el rokui el mei er tia el kabelment me a mo er a governor el tia el mera el mei el sengkio. Di bo kukiu a tia el techall e kmal kureng a suliu, e kluut el olengit er seikid el techall el bo kumtechei er kemiu, el uaseng diak bo kchas a medemiu, e dekaingeseu el mengedmokl, dekaiuerekedem e dekaingeseu el mengedmokl a ikel kedmekill el kirel a rechad er a beluu er a Iebukel. Me a lokiu tia e kmal mereng a suliu, olengit er seikid el support el me lolemolem el mei er ngak, e kmal lmuut el olengit a support el mo er a number 1 el governor el Eyos Rudimch. Kom kmal mesaul. Mesaul e Rubak er a Idung e a kot e me kureng a sulel a governor el ua el kilengei me el uase Bo mkuk mo er ngii a techellem el smaod a ikel urungulem, me a uchul me ng soam el lmuut el melemolem. Me ngak a ngar tiang e Oraidung el dirrek el kmal olengit er a rechad er a Ikelau me a resengkio er a Ikelau el uasei ak mla lmuut el odersii a ngklek, dirrek el di ua ikel lulekoi a Silas el uasei ak mle meet er a deadline, ng ua di blo el ngak el tang a ngar er a ballot, ng di kmedengei el uasei ng ngar er ngii a rechad el kuk ngar er ngii a uldesuir. Me ng ak kmal di olengit er a techall el uasei me mek kluut el omtechei er kid er tia el mera el mei el ongeteruich me a ongedei el Olbiil er a Oreor, e klou el melemolem a ikel ureor el kumerang el uasei ng diak bo lungil er a dersta el chad, ng mo ungil er a rebek el chad el rokui, me a cherrengelel a beluu er Oreor. E ngar er a Oraidung a mle chad er a eight me a nine el Olbiil, e se er a 10 el Olbiil a ochellek el late Orban Isaac a kuk mlo omtechei er kid er a beluu er a Ikelau, me a 11. E kede kuk mlo er ngii a kerior me ng mlo diak lobengked, me ak kmal di mereng a sulel er a ikel kuk mle ureor el ngii a mildasu, tia el tekoi er a el kumdasu er ngii a dirrek el mle uldesuel. Kuk mlo diak el sebechel el omolem, ngak a mereng a sulir a rechad er a Ikelau me a rechad er a blil el blechoel el kim cheldecheduch e te support a ua ikeikid el tekoi el kuruul, me ak kmal mereng a sulir a rechad er a Ikelau el rokui, e olengit el uasei a ldi ungil besul er kemiu, e oker e kluut el melemolem el omtechei er kemiu el kudmokl a ikeikid el uldasu el bla kbasech, me a ikel kuk sebechek el dekaingeseu el dmak el oureor, el kudmokl el kirel a beluu er Oreor, me a especially kemiu a rechad er a Ikelau, me a lmesaul er a techall er a Oraidung, e mesulang e Governor, e dirrek el number er ngak er a ballot a number one. Me ng dirrek el di ua number er a Governor number one, me a number er a late Ibuk, me a kumerang el uasei number one. Me a lmesaul er a techall e kuk el bo ta er a chad. Me a number one el rokui. Ke mesaul e Oraidung er a techall el mlo sebecham el mei el join er a Governor, me a kuk di kedeb a klemesmek. A kot e mengedecheduch el mo er a rechad er a Ngerkebesang e ouchais er tir el uase kom mesulang er a techall el mlo sebechek el serve er aika el merek el eua el rak. Le soak el di mo address er a one el blechoel el common perception me a lechub e misperception er a rechad er a beluu. Te omdasu el se kemiu a ngiltmii el mo er a Olbiil e diak a ngera el meruul. Di kuk di ngak e mengedecheduch er a rechad er a Ngerkebesang, ak ouchais er kemiu el uase a kot e a kuk ultuil er a ikel techak er a ureor er aika el mla mo merek el 23 el rak, el mla er a klou el government e dirrek el ulureor er ker er a institutions el support a development. E ak ngilai el mei el mo se me bo ak start er eou, a uchul me ak mlo er a hamlet, le kumerang el se aika sebechek el olab el olengeseu er a state government, e kudmokl a tekoi el mo mesisiich a government. Me ng ulekiu sei kid a kuk ulemdasu el uase a kot ak me kired el mesa oureor el obengkel a Governor Oreor, state government el mesisiich, le bo mesisiich a state government e mo ungil aika el 12 el rengedel a beluu er Oreor. Ng uldimukl er a Ngerkebesang. Andreas a mlo smodii el uase ng chelsengesel a udoud er a mo er a before a COVID el mo er a COVID, se er a kim tu ng dimlak el sal ungil a taem. Le kired el ousbech er a klou el taem el contain a expenditures er a government, e kudmokl a ikel di kirel el mo er a ikel essential services. Me a uchul me a kuk tenguu er a beluu er a Ngerkebesang a di mlo ousbech a sesei er a ikel 25,000 el di patch a rael. Diak el sebeched el simentii a rael er a chelsel a, sel oldengelengel me ng mo problem. Tirka kid a governor el dedak el oureor a de patch er ngii e mla kuk mekla design el mo cement er ngii. Me a dirrek el chelsel a Ngerkebesang, kldei el rael a dirkak el mo cement. A design a mla mo merek me a cost estimate, e a de mla mo oureor el obengterir a ikel kombalii el tokuni ikel beches el hotel, me a support er tir me dirrek el ngar er ngii a kora corporate contribution er tir el mei er a development er a chelsel a hamlet. Dirrek el governor a mla mesaod a dredging, a lechub a umer a ua diak el umer. Me kudmokl aika el ta, ki mla nguu a permit el mo dredge a tochab er a Ngerkebesang e kmal kekedeb, kmal meched. Diak el kedeb, kmal meched. Me ng ngar er ngii a ko dirrek el ta er a ikel kombalii el mla kongei el mo odersii a excavator, e mo olengeseu er kemam el mo mengiis er ngii. Me ak di share aike el kuchais el uase a debekek okid, e dirrek el ultuil er a state government el mo er ngii a resources er ngii, ng diak el di kid el tang a hamlet, betok a hamlets er a beluu er Oreor, e a dekaingeseu el share a resources, e mo dmokl aika el beluad. Me ak di dulii sei e olengit er a support er kemiu er tia el merael mei el sengkio er a November 11. Finally, ultuil er aika kid el urered, el support er a omelisiich er a kabelment er kid er a beluu er Oreor, e a kuk oumerael er a direction el bla dodechor er ngii, e melemolem el dechor er ngii. Olengit a support me dolemolem el support er a governor, le ng a de mla mechelii el ungil a ureor el me lmuut er chelechang, e dirk ngar er ngii a ikel lmuut el sebechel el kudmokl el kirel. Ngak a dirrek el number one a number er ngak er a ballot el di ua Iebukel me a Ikelau me a governor. Me mesulang. Me ng kora di number one kung e. E le ak kemiu a rorrenges er tia el debate, tia el cheldecheduch. Omdasu sel kot el kirel el desuii a rechad er Oreor a rongeselterir a rechad el orrurt er a government er kid. Sei a ngerachel el kired el. E mo medengei el uasei tiang a government er a techall. Ngii di el chad el soal kmo uldesuel el kirel a ngii di el tekoi er a government a bai ke offer er tia el tebel. Le ng kired el mo ungil el orrenges e omtab a tekoi el mla medung, le kede melilt er a rechad el mo omtechei er kid er a klukuk. Me ak di nguu el mo er isei e medengei el uasei a government er Oreor a mla soiseb er a betok el ringel. Ngak a fortunate e Divan. E ak di mle kekerei el buik e chad er sel kot el convention er Oreor ngak me a demal a governor. Me ng diak bo el tekoi me ng mo medechel. E di mle kekerei el buik e ak mo chad er sel chimo er a convention el chairman er ngii a Rubasech. E dirrek el dimlak bo el tekoi me ng mo medechel. E mengilt er Oreor el mo chad er a convention me ng 42nd year. Me ng sel mla er ngii er a last week. Ak meskemiu a credit, ng di kmesterir a credit er a mla rurt er Oreor el mla rurt er a six. Little by little, uaisei el lolekoi er ngii a Reinhardt, e kede mla mo kmeed er sel berrusel. E se berrusel a remla merael, me a remechuodel, me a remekekerei el chad er a beluu er Oreor. Ak mereng a suliu el open up, e mesaod er kemiu er a buai. E ak medengei el uasei ng ngar er ngii a other side of the coin. Er a rechad er a kuk sorir el mo remurt el mo er a government er Oreor. Ak ngar tia offer er a osisiu el techall. A lsekum kuk ngar er ngii a uldesuiu me a somiu el mo kmung, e ak kmal offer er tia me kuk communicate kemiu me a ngalek er tia el blai. E bo lsekum me kuk mo olta uldesuiu. Kumdasu, this is an opportunity. Ko el ta el 1 hour, e kemiu a rongesii a governor me a delegates er Oreor el mesaod a uldesuir el kirel a klukuk. E aki mo er a eou el a ta el Sunday. Sunday. Me ng bo lsekum el understand er a choice er kemiu sel merael mei el sengkio. That's all about it. That's it. Kede di mo orrenges er tir, mo sengkio. Me ak mereng a sulem e governor er a openness er kau, me kemiu tedei. I see. E sei a program er kemam el tokubets el mo er a governor er Oreor me tirka el legislator. E oureng me se ulekum a ikel kuk ker el di msilik a rechad er a TMC a ngosukau el me a permit er kemam. A rubak el omekngeltengat er a beluu er Oreor, omekngeltengat er tirka el candidate, e kom kmal mesulang. E tiang a ki bo mo er a ringel telkib el taem, mo sebechir el mo ungil me a permit er kemiu, me kuk mesei a tokubets el mo er a governor me tirka el delegate, me a merael mei el Sunday. Kom sulang. Thank you. Sulang e.